Mirnan iqnan, mqmaq maqbyav zarzir daefluf-eu, Miqyaer jawrgar nae dovle-euq, laqkhaq caer-eu jeq, jawrshar dov-eu jeq, Miqyaer aqdui-euq khoertav bi keuvle naeqlaf-eu mirnae, yawbae bae-eu yawsanr pyeuf Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov, ngaq mirkhanq shiq mirkhanq jawrluf-eu aqdui aqkaqzaq deuq yawqghaq yawqnavluf naeq-aer yamawr jir-awr, Miqyaer-euq dawq aqdui-euq khoertav keuvle taq-euq khoer-anr, aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf nyani gharduq, Miqyaer yawmuiq jawrshar bidov naeqlaf-euq mirnae, khoer-euq gharduq khawf yawbae aqda-euq guiqlanq jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf tiqpov, Miqyaer nae aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr tafler-awr nae, aqdui dzawgeuf nyani gharduq, Miqyaer aqdui-anr zmq naeqlaf-eu mirnae, guiqlanq zawr huiqgar jaceuq ma. Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer garkawv-anr tafler-awr nae, aqdui dzawgeuf lar-eu lafkhoer, Miqyaer-euq Jarlif dawq-anr ghoe ghoe-aer, aqdui tiqkawv lof-aer sharnoeq shaqsawr lar kar-eu, dzawgeuf lar kar-eu. Iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daefluf-eu aryamq heuyamq, arlawr heulawr-euq lafkhoer jawrluf ngae, iqnan mirtsaq khoertav iqbax myaqluf-eu baqdanae, iqbax myaqluf-eu baqdanae, iqnan aqduimaf-euq daefzir-euq lafkhoer aqjox pyeufluf nga laer aernar, saflar-euq lafkhoer aqduimaf yawdaef daefluf ngae, saflar paw myavbaef baefluf-eu tsawrhaq deuq pyeufluf-eu gar, iqnan aqduimaf-anr mawrlar mir-a. Aqjeq mirnae saflar paw myavbaef nga laer aqdui-anr mawrlar-eu nga laer aernar, aqdui ghawqmya pov heulof-aer sharnoeq haw-eu ma. Myavbaef laer aer-eu teu-aq, iqnan aqdui shiqshaq jir paw-euq myavbaef-anr aer-eu maqngeur law hawr nga. Saflar-euq myavbaef-anr aer-eu law hawr nga. Iqnan shiqshaq jir paw myavbaef baefluf-eu tsawrhaq deuq khawf jawr-eu mae. Aerkhawf, shiqshaq jir paw myavbaef baefluf-eu tsawrhaq deuq navmaqtser, iqnan aqduimaf saflar paw myavbaef baef-eu jeq-aq, khanqyawr lanr paq-aer ghae nga mawrlar mir-a. Jarlif-eu dawqkawq-eu lafkhoer aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae-eu dawq jav mae. Teumirnae mirtsaq tsawrhaqzaq deuq ghawqmya ghaq yawqhar yawqha myavnuiv mawrnya ma laer noeq-eu mae. Nawr hawr-eu ngar myavnuiv yawmuiq-aer mawrshawr luf ma lor laer khawf, aqduimaf-anr narhaq paq-aer ghae nga. Aqduimaf yawqhar yawqha khawf narhaq paq-aer ghae nga. Tov-aer mar-iq, shiqshaq jir paw myavnuiv mawrnya-eu khoer, iqnan aqduimaf saflar paw khawf mawrnya luf ma lor. Shiqshaq jir-euq myavnuiv lawnmr-aq, mawrnya mir-a laer yawqhar yawqha khawf noeq ma. Aerkhawf, aqdui-aq saflar paw-euq myavnuiv myavbaef law hawr nga. Aqjeq mirnae saflar paw-euq myavnuiv myavbaef nga laer aernar, Miqyaer Yeqsur Kali-anr ghoe-awr, mirtsaq-euq khoertav saflar paw-euq myavnuiv mawrshawr larni, yawshaef bipyeuf ni khaerghae lef-eu khawf, saflar paw myavbaef baef-eu mirnae, Yeqsur Kali nae ngaeq-eu dawq khoerdeuq-anr aqduimaf ghovshaw nya. Yeqsur Kali nae mrtaq yaf-euq gar khoer hmq-anr aqduimaf maqmawr shawr nya. Teubaqda nae, maeqhu paw aqdui-anr aqjox bipyeuf mawf-eu garkawv, Yeqsur Kali aqduimaf-anr mr maeqnaeq yaf-eu khawf, aqdui-aq saflar paw myavbaef baef-eu mirnae, maqmawr shawr nya-eu tsawrhaq pyeuf law hawr nga. Saflar-euq myavbaef, saflar-euq myavnuiv myavbaef mirnae, Miqyaer Yeqsur Kali-anr aqsurghaq pyeuf-eu garkawv aqdui maqsiq duq nya law hawr nga. Teumirnae, Kalizaq deuq-anr khawf ngaeqdoer-eu tsawrhaq jawr, Kalizaq deuq-anr khawf aerdoer-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Aerkhawf tiqjeq maqngeur. Aqjeq mirnae tiqjeq maqngeur laer heulof aer-eu nga laer aernar, saflar paw myavbaef baef-eu mirnae, maqmawr shawr nya-eu mirnae, iqnan aqduimaf-anr ngaeqdoer-eu tsawrhaq deuq jawr-eu mae. Arhuba jawryaf-euq, Yeqsur Kali-anr maqsiq nya-eu Paqliqsaer tsawrhaq deuq khawf jawryaf mae. Teubaqda nae, iqnan aqduimaf-euq mirtsaq khoertav myavbaef laer aer-eu heu, aqduimaf-anr mawrlar mae. Teubaqda nae iqnan aqduimaf Jarlif dawqkawq-anr tiqpov hawkeuv lar ma. Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 9, Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 9, yawzaq 35-anr nae 41-anr keuvni, saflar-euq paw-euq myavbaef-eu garkawv aertaq mae. Aerkhawf, aqyawf tiv aqyawf, aqyawf canr aqyawf-aer aqdui haw ghae ma. Yawbae, Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 9 yawzaq 35 hawr-eu 36-anr aqdui tiqpov hawkeuv lar ma. Tsawrhaq khoerghaq-anr taedzae-euq garkawv Yeqsur yagaq ngae, aqyawf-anr povmawr-awr, Tsawrhaq-euq Zaqmar-anr nawr jan ma lor laer narhaq-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq aer-eu, Saqlaq-or, aqyawf-anr ngar jannya ni, aqyawf aqsur ghaq-a laer tiqpov aernaeq laf-awq. Yawbae-aq, tsawrhaq khoerghaq-anr taedzae-euq, heu-aq laftav pawdzer boftaq-euq garkawv-anr nae, aqduimaf yawnymr nymr laer yawnymr lef-awr nae ngaeq-eu jeq pyeuf ma. Daefle ngae nae myavbaef baef-eu tsawrhaq tiq ghaq jawr, Yeqsur Kali nae myavnuiv lavmawr naeq mae. Khoeruqtaf, Yeqsur Kali nae myavnuiv lavmawr naeq ghaq ngae, Paqliqsaer tsawrhaq deuq myavbaef mawrlar-euq khoerghaq-anr narhaq-eu, nawq-euq myavnuiv aqsur ghaq nae bimawr lar ta. Nawq-euq myavnuiv bimawr lar-euq khoerghaq aqsur ghaq-a. Aerkhawf, myavbaef khoerghaq aer-eu, Ngar aqyawf-anr maqsiq nya nya. Ngar aqyawf-anr maqsiq nya nya. Ngaq-euq myavnuiv bimawr lar-euq mae laer siqnya-eu maqngeur nar, tsawrhaq khoerghaq aqsur ghaq pyeuf-awr aqgeu gar nae oe-euq laer ngaq-anr maqsiq nya nya. Tsawrhaq khoerghaq yawmuiq muiq-aer maqngaeq naeq nya-eu, maqaer naeq nya-eu mirnae, Yurdav tsawrhaq-euq zanr tawqluf-eu aqyuif aqtsu deuq nae tsawrhaq khoerghaq-anr, myavbaef mawrlar-euq khoerghaq-anr taedzae-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq-anr taedzae-euq mae laer, tsawrhaq khoerghaq-anr taedzae-euq garkawv laer aer-eu ma. Yeqsur Kali teumirnae, aqyawf nae myavnuiv bimawr lar-euq khoerghaq-anr, Yurdav tsawrhaq-euq zanr tawq-eu tsawrhaq deuq nae taedzae-awr jawrluf ngae, Yeqsur Kali aqyawf nae lavmawr naeq-euq myavbaef khoerghaq-anr tiqpov yamawr ni-euq gharduq povluf ngae, aqyawf-anr mawr-awr nae, myavbaef mawrlar-euq khoerghaq narhaq-eu, Tsawrhaq-euq Zaqmar-anr nawr jan ma lor. Tsawrhaq-euq Zaqmar-anr nawr jan ma lor laer Yeqsur Kali aqyawf-anr narhaq ngae, tsawrhaq khoerghaq aer-eu, Saqlaq-or, aqyawf aqsur ghaq pyeuf-eu ngar maqsiq nya nya. Khoerghaq aqsur ghaq-a, ngar aqyawf-anr jan nya ni, khoerghaq aqsur ghaq laer ngaq-anr tiqpov aernaeq laf sher. Tsawrhaq khoerghaq-anr Yeqsur Kali aernaeq, Yeqsur Kali aernaeq, Iqnymr nawq naeq-aer dawq ngaeqcawq luf-eu ghaq, iqnymr nawq naeq-aer dawq ngaeqcawq luf-eu ghaq, nawq-anr myavnuiv bimawr lar naeqlaf mqtav nae oe-euq Miqyaer-euq Zaqmar pyeuf mae. Khoerngae tsawrhaq khoerghaq aer-eu, Aqyawf-anr ngar jan ma. Heupov-aq, nawq-anr mawr-euq mirnae ngar jan ma. Dawq taef-aer yagaq-eu maqngeur, myav yamawr-euq mirnae ngar jan ma. Aerkhawf, tsawrhaq khoerghaq Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae ghae mawf mae. Yeqsur Kali naeq-aer tiqkawv lof jawr mawf mae. Aerkhawf, Yeqsur Kali tsawrhaq khoerghaq-anr aernaeq, Maqtaeq yawhuiq 8 yawnyir 20 lafkhoer aertaq, tsawrhaq khoerghaq-anr Yeqsur aernaeq-eu, Byaqhir-aq, banq baw mae. Arjir khawf banq baw mae. Aerkhawf, Tsawrhaq-euq Zaqmar-aq, uqduq bafdav-awr naqkhar tiqgar-iq maqza. Aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali aernaeq-eu, Byaqhir banq baw mae. Iqnan mirtsaq khoertav jawrluf-eu zanrmaeq-eu tsawrhaq deuq, Paqliqsaer tsawrhaq deuq, Yurdav-euq tsawrhaq-euq zanr aqyuif aqtsu geufluf-eu tsawrhaq deuq, yawqghaq yawqnavluf yawfjir yawmuiq-eu baw-awr nae nymrdanq danqdzaq luf mae. Arjir deuq khawf, tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq khawf laer mawf nga. Arjir deuq khawf, arjir deuq banq baw mae. Tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq khawf, aqyawfmaf-euq gharduq jawrduq jav-awr jawrya baw mae. Aerkhawf, Tsawrhaq-euq Zaqmar-aq, tiqgar-iq naqkhar maqza. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Yeqsur Kali-anr maqsiq nya. Saflar paw-euq myavbaef baef-eu tsawrhaq deuq aqjox ghaeluf nga laer aernar, iqnan aqduimaf-anr tsawrganr anrma laer noeq-awr, lavbanq lar-eu lavcoeq lar-eu ghawqmya jeq jav-euq khawf, iqnan aqduimaf ghaq taqbaq nawr-aq Yeqsur Kali-anr yawduq baw-awr siqnya. Bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-anr yawduq baw-awr nawr siqnya ghaq-euq mirnae, aqdui ghaq baq-eu jeq ma. Yeqsur Kali-aer ngar tiqgar naqkhar maqza, ngaq gharduq uqduq bafdir-aer tiqgar-iq yaqkhar maqza, jawrduq jawryar maqbaw. Teumirnae aqyawf nan aqyawf, Yeqsur Kali-aq, nymrjir baw-eu maqngeur. Nymrjir maqbaw-aer, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqjox-aer janr nae yabi gaq nga, mqtav-euq mirkhanq-eu garkawv aqjox-aer janr nae maeqnaeq paq nga. Yeqsur Kali laejae-awr nae gar mrluf mae. Maqtaeq-eu, Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 37-eu lafkhoer aer-eu, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr aqyawf-anr tanqpuq ghaq-euq mae. Nymq-mr nawq-anr ngaeqcawq luf-eu ghaq aqyawf mae. Ngar aqyawf-anr yajan ni aqjox-aer yajanr la? Yeqsur aer-eu, Nawr aqyawf-anr tanqpuq ghaq mae. Nymq-mr nawq-anr ngaeqcawq luf-eu ghaq aqyawf mae. 38, Khoerngae jawr, tsawrhaq khoerghaq, Sanqpaq-or, ngar jan ma laer-awr, Yeqsur-euq maeqshi pawqtsuif pawqdmq dmq mae. Teumirnae, bae-euq yawsanr ghaq-anr bi ghofdaef lar-eu jeq bifnaeq lef-eu Miqyaer-euq Zaqmar-anr siqnya lar ngae nan-aq, myavbaef khoerghaq Yeqsur Kali-anr siqnya-awr, Yeqsur Kali-euq maeqshi pawqtsuif dmq-anr uqduq tanq-eu lof-aer, iqnan aqduimaf, iqnan aqduimaf Yeqsur Kali-anr siqnya-awr, nawq-anr kakhof ghaq-anr siqnya-awr, laqkhaq caer-eu jeq yurlef-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr nawr siqnya ngae, nawq-euq nuima-euq lafkhoer, nawr Miqyaer-anr maqghoe maqjawr coer, Yeqsur Kali-euq maeqshi nawr guiqlanq maqshar maqjawr coer-eu tsawrhaq ya pyeuflar mae. Myavbaef khoerghaq-anr hawsher. Khoerngae tsawrhaq khoerghaq-anr Yeqsur aernaeq-eu, Nymq-mr aqyawf-anr tanqpuq ghaq-euq mirnae, khoerngae jawr tsawrhaq khoerghaq, Sanqpaq-or, ngar jan ma laer aer-awr, Yeqsur-euq maeqshi pawqtsuif pawqdmq dmq mae. Pawqtsuif pawqdmq dmq-anr Yeqsur Kali-anr uqduq tanq-eu mae. Teumirnae iqnan, nawr hawr-eu ngar Yeqsur Kali-anr siqnya ghaq-euq ngeur nar, aqyawf-euq maeqshi awqbyav-awr uqduq tanq-eu, Miqyaer-or, nawr aqdir aqmar ngamaf-anr gaq law hawr nga. Ngaq-euq gharduq nawr Yeqsur Kali bifnaeq lef-eu law hawr nga. Teu-eu baqdanae, iqnan Yeqsur Kali nae aernaeq taq-euq mqtav-euq mirkhanq garkawv, yawbae ngaeq dzeur yaf-eu lof, mqtav-euq mirkhanq-eu garkawv, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu garkawv, iqnan ngamaf-euq maeqshi nawr bi oekeuv-awr, Yeqsur Kali-aq yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuf-awr, mqtav-euq mirkhanq-eu garma pyeuf law hawr nga laer nawr siqduq nya lar ngae nan, Yeqsur Kali-euq maeqshi uqduq maqtanq nawr maqjawr coer-a. Aerkhawf, iqnan tsawrhaq yaq ghawqmya ghaq Yeqsur Kali-anr siqnya ma, Miqyaer-anr siqnya ma laer aer-eu khawf, yawmuiq-aer maqtanq puq-eu baqdanae, Yeqsur Kali-anr uqduq tanq-eu maqngeur nar, Yeqsur Kali-euq lafkhoer Yeqsur Kali-anr guiqlanq shar-eu, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu, uqduq tanq guiqlanq shar-eu heudeuq-anr ghaq baq luf, ghaq baq luf mae. Aqjeq mirnae nawr yawmuiq muiq-ir Yeqsur Kali-anr maqtanq puq ghaq nga siq. Maqtanq puq-eu mirnae nawq-eu lafkhoer ghaq baq-eu jeq anrluf nga siq. Teu-eu baqdanae, aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aer-eu, myavbaef deuq-anr myavnuiv bimawr lar-awr, myavnuiv mawrluf-eu deuq-anr myavbaef bibaef-ir ni yarkhaq dar-eu gharduq, mirtsaq khoertav ngar oe-euq ma. Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 9, yawzaq 39 lafkhoer aer-eu, Yeqsur aer-eu, myavbaef deuq-anr myavnuiv bimawr lar-awr, myavnuiv mawrluf-eu deuq-anr myavbaef bibaef-ir ni yarkhaq dar-eu gharduq, mirtsaq khoertav ngar oe-euq ma. Myavnuiv mawrnya ma laer aer-eu khawf, saflar paw-euq myavbaef. Shiqshaq jir-euq myavnuiv mawrnya-eu khawf, saflar-euq myavbaef. Saflar paw myavbaef baef-eu mirnae, Yeqsur Kali nae myavmawr dawr ghaq-aer myavnuiv bimawr lar-euq khoerghaq-anr, aqsurghaq nae bimawr lar-euq nga laer aer garkawv yawduq maqsiq nya. Teumirnae iqnan, Paqliqsaer tsawrhaq deuq, Saqduqgaer tsawrhaq deuq, zanrmaeq-eu tsawrhaq deuq, myavbaef baef-eu khoer-aq, shiqshaq jir-euq myavbaef maqngeur, saflar-euq myavbaef baef, saflar paw-euq myavbaef baef-eu deuq-anr Yeqsur Kali yarkhaq dar mae. Teu baqdanae aqyuif aqnyir deuq-or, Maqtaeq yawhuiq 13, yawnyir 13 lafkhoer, aqyawfmaf-anr ngar maeqnaeq tsovnaeq ngae, yawjeq majeq ja ja-aer maeqnaeq tsovnaeq-eu-aq, aqyawfmaf myavnuiv tsof khawf maqmawr nya gar dur-awr, naqbawr tsof khawf maqgaq nya gar dur mae. Teumirnae saflar paw-euq myavbaef baef-eu tsawrhaq deuq-aq, myavnuiv tsof-eu khawf maqmawr nya. Saflar paw naqbawq bawq-eu tsawrhaq deuq-aq, ngaeq-eu dawq gaq-eu khawf maqgaq-eu lof-aer dur mae. Teumirnae mqtav nae bi oe-euq Miqyaer gaqdui dui aqyawf-euq zaqmar-aq, aqdui mirtsaq-euq khoertav mawrnya jeq-anr ghoe-awr nae, mqtav-euq mirkhanq-anr le nya-eu maqngeur, kakhof-eu jeq-anr zanya-eu maqngeur-eu mirnae, iqnan aqdui-euq lafkhoer anrluf-eu, nawq-euq nuima-euq lafkhoer-euq saflar-euq paw taf-eu gar khoerdeuq naeq-aer tiqkawv lof-aer tsovtsaf-awr nae, nawq-euq myavnuiv bimawr lar-awr, nawq-euq naqbawr bigaq nya lar-eu maqngeur nar, maqgaq nya. Maqngeur-a laer taef-aer naeq. Iqnan ngaeqluf-eu dawq heudeuq-anr khawf ghawqmya ghaq maqjan. Mqtav-euq mirkhanq-eu garkawv ngaeq-eu mirnae, tsawrhaq ghawqmya ghaq jancoer-eu nuima maqanr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Lurkaf-euq sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 18 lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-euq Yawsanr-aq, ngaq-euq khoertav keuvle-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq-anr guiqlanq dawq bimaeq gharduq, aqyawf ngaq-anr tserdov-euq mae. Paftawf taq-eu deuq-anr pyaeqnaeq-awr, myavbaef deuq myavnuiv mawrlarni, myavbaef deuq myavnuiv mawrlarni, bikhaeq-eu deuq yalaw-ir ni, dawqtsaf dawqjawr mr-eu gharduq, aqyawf ngaq-anr khaerlef-eu mae laer Yeqsur Kali aer-eu mae. Jarlif-eu dawq hmq-anr aqduimaf haw ngae, Sanqpaq Miqyaer-euq Yawsanr-aq, ngaq-euq khoertav keuvle mae. Yeqsur Kali aer, aqjeq mirnae aernar, shaq-eu laer aer-eu teu-aq, aqduimaf guiqlanq saflar paw tiqjeq maqghov shaw nya-aer yawdaef daefluf-eu mirnae shaq-eu. Guiqlanq saflar paw shaqluf-eu, shiqshaq jir paw irsaq saq maqngeur. Guiqlanq saflar paw shaqluf-eu tsawrhaq deuq-anr guiqlanq dawq bimaeq gharduq, aqyawf nae, aqyawf ngaq-anr tserdov-euq mae. Ngaq-anr tser-awr bi oe naeqlaf-euq mae laer aer Yeqsur Kali. Paftaq-eu deuq-anr pyaeqnaeq-awr, myavbaef deuq bimawr larni, bikhaeq-eu deuq yalaw-ir ni. Teumirnae iqnan aqduimaf iqbax-euq baoq nae aqduimaf-anr uvlanr taq-awr, iqbax-euq baoq nae aqduimaf-anr paftawf taq-eu jeq-anr, Yeqsur Kali-anr siqnya lar ngae nan, bifnaeq lef-eu Miqyaer nae bifnaeq lef-eu Miqyaer-euq Zaqmar Yeqsur Kali-anr nawr aqdui siqnya lar ngae nan, paftawf taq-eu, aqdui-anr paftawf taq-eu, iqbax nae paftawf taq-eu khoerdeuq dawqtawvluf-anr pyaeqnaeq laf-awr, aqduimaf guiqlanq saflar paw myavbaef baefluf-eu jeq-anr khawf myavnuiv mawrlarni, hawr-eu iqbax nae uvlanr nae aqdui-anr khaeqluf-eu jeq-anr khawf lawq-ir nyani, Yeqsur Kali-anr Miqyaer ghoe-awr aqdui jawr-eu gar dawqtsaf dawqjawr bimr le mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae khaertaq-eu Yeqsur Kali-anr aqdui ghoe-awr aqdui yawdaef daef kar-eu laer, iqnan aqdui Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Teubaqda nae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui guiqlanq saflar paw myavbaef baef-eu-aq, tiq, iqnan aqduimaf-euq dawqpae javluf-eu jeq-anr haw-awr nae, aqduimaf myavbaef Miqyaer-anr pov gharduq ghaq maqanr maqmawr nya. Nyiq, aqdui-euq gharduq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav bi oe-euq khawf, aqdui-euq dawqpae javluf-eu jeq-anr aqdui haw-awr, Miqyaer Yeqsur Kali nae ngaeqnaeq laf-eu dawq khoerdeuq-anr aqdui maqgaq nya-eu khoer-aq, iqnan aqdui guiqlanq saflar paw naqbawq pyeuf-eu mirnae mae. Smr dawq tiqdawq-eu lafkhoer aqduimaf ya aer nar, aqdui-anr iqbax nae paftawf taq-eu khawf maqpyaeq nya-eu khoer-aq, Miqyaer Yeqsur Kali-euq baoq-anr ghoe-awr, iqnan aqduimaf-anr iqbax-euq lafkhoer nae law-ir nyani puirpyaeq naeqlaf-eu gharduq, Yeqsur Kali mae laer aqduimaf siqduq nya-eu baqdanae, iqnan aqdui jan-eu jeq-anr ghaq baq luf mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq Miqyaer laqkhaq caer guiqlanq dawq heudeuq-anr aqdui yawmuiq paq ghoegeuf dzawgeuf-awr nae yawdaef daef davlef kar-eu. Maqsiq nya nar khawf, siqnya larni laejae-awr dzawgeuf-eu jeq bi anrlar yawq. Aqdir aqmar aqyawf-anr siqduq nya lar-awr, aqyawf-anr mawrduq nya lar ngae nan-aq, myavbaef khoerghaq Yeqsur Kali-anr siqnya lar-awr, Yeqsur Kali-euq maeqshi pawqtsuif dmq-anr uqduq tanq-eu lof-aer, aqdir aqmar Miqyaer-euq Zaqmar Yeqsur Kali-anr nawr siqduq nya lar ngae nan-aq, aqyawf-anr uqduq tanq guiqlanq shar-eu jeq-anr ghaq maqbaq-aer aqmyanluf laejae laejae mr-eu jeq-anr yamawr taef-a laer, Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae aqdui ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Yagaq Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoertav, Miqyaer jawrgar javluf-eu laqkhaq caer-awr nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr keuvle luf-ur guiqlanq huiqma.